Vai o au savali, whawhetai awina mai, Wamali ele tala ina, Loa lofa e olai, Ia whasanga tonu ina, Loto umai a Yesu. Le ua whaile sauni ngā, E maua i le file mu. Ili ua o mātou loto, Elu mana mai lunga, Ia mangaloanga sala, Atangata pangota, Ia whasanga tonu inai, Loto umai a Yesu, Le ua whaile sauni ngā, E maua i le file mu. Whaftai tere lo mātou to mā. Mātou mō fia fia lei unga o le nei aso i au whaamunu E si ia i o mātou loto, Aleluia e whaamanu ma vivi i ma whaane ne e lo sua whapa ia. Haleluia a wai tatau ia te oe le vi inga i o vai. Sa mātou ia i tiu te mawhaiva mga luenga, i o nei watau mai lo wainga. Lungo penga ta whailangi o ai latou umo fo e mo mali nei po kalame o le wala au i o mātou i ei whaatasi le taulanga afiafi se isi i o mātou loto whaftai, se isi i o mātou loto bibi ma mātou whapeane o la wafionga o le sulu i o mātou wae a o le malama lama i o mātou wala mana wa mai le nganga pa i re nei afiafi. Haleluia e whai ma whaasilinga malosi a te i mātou i to enga o to toe o le nei afiafi. I watu mea uma i lau lava vi inga ona o Yesu. Amene. Ia, mo le atu lenga whaftai nei vaenga o le afiafi ina o tatou mau i le lofo ma le anga lei o le tatou tapa au o i le langi. Ia, vi ia le ali, praise God. Hallelujah, ia whatalo whatu i Hallelujah, i le ainga o le whatu tua. Ia vi le atua. Malo le tau le ne yaso, ia malo fo ile, haleluia, fai te talo, malo foi fai o lenga, ia malo foi fai tau lo tuspa, ia le atua, le alava se upu e tasi tātou te mawaina i le ataimi o le ase foi tau, tātou te whalongolongo a whamalosi mai i le afiongo pa ia le atua, ia tātou a ai ma whenu ai, haleluia, i mea whale anganga ua fo ina mai, Ia mo i tātou i lea taimi ma lea taimi vi eleli. Praise God. Sa i eli tātou polo kalame. Aleluia. I lea soana nafi. Ia e pei o le tala i le ato le awali. O le tātou te ia Elisaia lava so o ma so o le au profeta. O va benga na whaia e Elisaia le aingo le whatuatua. Ia o ia mea uma taun tātou no fo. Uta iai tātou vava ai. O mea i o saunia e le atua mō lana whanau o e alorofa i a te ia. E whain tātou whaia ia whapenga. E whain on pēr whaia Elisaia, e whain tātou whaia. Hallelujah, whaina whaia Elia. Na tapa i aima au auna Elisaia man loto whaamaoni. Mana o e whaalua mailo na nganga leana. Whaia ai Elisaia. Nei mea uma aisea ua tō mai lea nganga o. Ole au auna le atua o Elia, ai a oe, ai a ule a wina mai e ke risolo na nganga pa ia. O whaatanga mo i taha ua tātau ta tala ai, o le pule ma le mana o oe lava o stangata o whaamanu yanga. I sea olo i ai whaamanu yanga le atua, ma le anga le lei whaasoa o le atua, i taimi uma lava. Vi ia le ali, ia. Tātou iei whasoa ino le upo le atua, malo si Elisaia ali.
mea umala e o iso ole au perfecta o te tau no ma was fasili ngā malosi. Ai alau whaalongo i lea nganga pa ia ma le whaasoa mai. E te imi te vai e ngā ruenga a o lo watua. A o le nganga pa ia o ia saunia mea sisili. Hallelujah mo oe mo a uma i tātou umalawa. Ia o le tali fo i o umana onga to tele i tātou i tofu mo le mana onga. Whatua tua i le atua. O ia e to atasi e tali o tātou mana onga. Le aise mea e whainga tā i le atua. Whamunu i atu le atua i nei tu aso. Awa ngai maisi o tātou a inga. Hei le angale lei o le atua. Whatalo atu to ia lene. Te wati vi ia le li ke le kolio waine vi ia le li praise God ia ngata fo le new chapter ta lo fauso vi ia le li fa ta lo fatu le so ia hallelujah aleni au ilunga le ala ia po mana fo ia tali o fo mambau fo isi meanga ia to le uso ia sau watu le ala le mano le toto to ma moe ia hallelujah ia le atua MJ talofa Sirila MJ talofa vi ia le li ia anga leifa talofa tu fo i datou ofisa autu le Global Kingdom ia le anga le o le atua o le o ma ile taimi le o ana na fina ngata aina o pa u le toi hallelujah pa o le mea mamafa ia te tatou wanga sala hallelujah pa hallelujah ole ni woto avane ilunga hallelujah ni woto avane ilunga le to isole ole mena no o tato tangata no mea mre fa pena la von to i ele li ole asem ole mea on ale mele o po ilalo hallelujah ma tau le fo tala tu spai olo tu neile lo tu nei le toi o lo tu nei le matau i tofu e ola au tau po talofa Samoan vi ia le li praise God o lo tu nei le matau i tofu e ola au ia le li hallelujah ia le ole mea o ia tatou lo le atau le whamasino ngā mi o tonu le atua hallelujah tsoi fuam o wola ia e whapena la mo ona ia ile hallelujah le whamasino le atua ia te oi le ataimi ma le ataimi le wapa o almana onga ia to avane ilunga le wa tatou iloa vi ia le lale tatou mana onga ole ui mai sa tau ro kerison amolo sa tau ta ui mai ai fa sa tau ro tata ngata tuai ta va ia tu ile tu ia na family anga le wo mai al foi upo valu o le foi paro kala fo folea o si mai tau el tu posuria i taua ia Israel uala to fili o ia mana au ona o fapea o lea mea e fai aini to e fai el to ngala wapi hallelujah ona watu leo le fe au le tangata o le atua i le tupo Israel o fapea atu ia oe ne e uia ne i lea mea a wa oifo ia isuria ia e selemana ia ole fe au ole tala no le tupo suria peniata mana au ona e tau mo fai e fao o se leanga po le fo ia lama e te le atangata leanga e lama ia te i tātou le teimi o tātou ia i nei o ka le lalo langi o tangata tau mo fai e faa leanga mai i tātou o a mea le lei o fai e le atua i lau soifua ia e no fo mea le lei e fai e le atua i atua e tau fai ti apolo e faa leanga na e loa le a fai e tau fai e faa leanga o mea leanga so stangata i ai faa manu ianga le atua e si o mia e le ti apolo ngai mana o ti apolo ona i faa tau no wina ia mea aya lele wo mai fai tal noanga le tupo suria peniata tau mo fai ina ia lama ia Israel ava ia sele mana i o tangata e mafuta il tatalo mafuta i le atua fa sota i le atua i le ataimi ma le ataimi i le aise me te popole ai
Le ai se mea e te popole vale ai. Le se mea aia e fa au penga ina I tātou wile atua I ana whaamani anga mano na anga le lei sili es. Aleluia, la te wha ato ina fo ia te I tātou. Le tali o tātou mana onga, vi ia leli. Ma ila le ae whaile lamalambanga mai a Suria, le nuule o Suria ia Israel. Suria le tātou te whalonga ile panona. Hezbollah la ole pito I lunga o le tua oile nao Israelu ma Suria o nuuna ia I ngā ere kaiminge. O le nuule o Suria, io se nuuna whaile la tau ma vaenga ma le whanau le atua. Tau le fo Iakopo ma la pana, o la pana o le Suria. Ona whaile e aua laban I na walu. Ai whaile maunga neima. Ma tau tonga ia te itaua, ma vaenga ia te itaua. O le whengainga o tau sia I luma o le atua soifu. Mea nata te wa polonga umanu u te tele ia Israel. Nga whai whengainga manuna. Nga whai whengainga nuna ma Israel. O le tupu fo ile esa, o le malo fo ile I nei o Iran. Na whai le whengainga ma Israel I le taimi na no nofo ia iutaia le tawheanga fo I alena ave paperonia. Uma paperonia, alu atu ma metai, alu atu ma peresia le watolu ma aloe va aia. Langa ele atoa le fitus fultau sanga talu na ole nu. Langa le upo le atua ia Yeremia e fitu se fulu tau sanga ute avea au te toe asi atu. Ma toe wha fo I maile nu. Wa umalana whaile whengainga e vaile tusia e sera. Ai va ai le tusia esera walanga ina ele atua le tupu o kuresa le loto le tupu o kuresa so foi tau atua ia to e mana ia fo isi vai ngale te na vai mo meu fenga inga na fai ai le no fouta I el tangata ma pe ka alo I el tangata ia esera io tatou vai nei nu te tele si o mia Israel ele o popole fatasi Israel. O e whalamolongo ele tauale eini. O e staringa le whawhanua o nuu nei. Si tamai Israelua. Aleluia. I whailonga tutusi ase I. Se whaitau tā maule. Aleluia. O e vai mai tati atu le pulumu lea. Aleluia. Ia. Sa I mea te te tiro mai iai. O e vai mai tati atu le pulumu lea. O le mele ta o Iran. Ia lewa e sila api we tatu to eva to ia matala I lo fina ngā. O le mele ta o Iran lea e vevesinge. O e vai mai si pepa lea. O ia tua tuai o le ata leo Israel leo te vatua le fasi pepa lea. O e vai mai le fasi pepa lea. O e vai a Iran. Aleluia. E toi tia fa pena Iraq. Toi tia fa pena Suria pe uma o e fai astele la itole o le mo. O le nu ule na ta ua, aleluia yona po, ua mawai, o peresia, lea. Le te sila mai le tu atu lea. Ua e wai fasi pepa la ititi lea te ua atu ailo rima. O lea ta leo Israel. Lea ima se popole o Israelu I Asuria. E le o fa atu atope fa moe foi Israelu ia ile United States ia Trump no nga Trump o lai pole vale Trump wa loe Trump wa le tele o tangata faitau tuspa ia I America ma fai fe au o lo lato o fe so ani ia Trump lele wali li wane Trump me faile mo le meole fono tatalo ma io e fatto apula mata wa vai le mele Israel wa vai mai a Peresia po Iran. Leta send mai ela ko pomu malako
Ai pe o le mea fia se mea ata ia Israel. Haleluia. O le nuu o le atua e se le mana ia fo o le taita ila ia ine yo Israel. O le tangata e matua mauwaa. Mauwaa lona whātua tua malona taratunga. Umanga ia staringa le map atoa o le nuu. Haleluia mea umalawa. Se walango mai atala le ia e se rope no whai atuai. O le tausanga mua ku resa le tupo peresia. Tausanga mua wa atoa iaila le tausanga ele fitu se fulu tausanga. Na amata tua ile nu ui papelonia. Uma papelonia pe torus fulu tausanga. Sa luatu i ai foi. Pe fas fulu le wanga i atu ia ile nu ule pe luas fulu iwa lo pe te fulu male iwa. Ia pe torus fulu iwa. Ia tausanga ole. Hapo se mefa pe na luas fulu iwa. Se fulu iwa ni tausanga. To e tasi ar tausanga. E maua lo e tu la i mai lo peresia e va ai pe pule i le lalolangi. Ato atonu al tausanga na le fitu se fulu o tausanga. Whalongo mai. O le tausanga mua o kuresa le tupo peresia. Wa ato atonu o le amatanga o le no fua inga kuresa ai ato atonu e ile fitu se fulu tausanga. O le upo le atua ma le whianga inga le atua ma Israel, ma Utah. O te avea o tō o. A o te toi o mai o tō pe a umare fitu sul tausanga. Lea, na whaao so ina ia Yehova le manatu o kuresa le tupo peresia. Ina ia taunu waile a fionga Yehova na whai ia Yeremia. Ona ia tala ina lea o le upu ilona malo kala ia kuresa le upu ilona malo. Po le fe au le wabe ilona malo. Po lea wala unga kuresa ilona malo. Amene. Amene. Ia leli. Ina ia taunu waile a fionga Yehova na whai mai e Yeremia. Ona ia tala ina lea o le upu ilona malo uma. Mana tusia ile tusi ua whapea. O lo o whapea ona whaiatu o kuresa le tupo peresia. Ua tuina mai ia te awe Yehova le atua o le langi o malo uma o le langi. O ia fo ia ua ia poloa mai ia te au. Ia o whaia se fale mona Jerusalem. O e tau mo ma le whianga inga le na whaia le atua ma kuresa. Le tupo peresia. Le tupo Iran. Au le asau vai le mele o whaia Iran ia Israel. Hello? Le alau tau tonga o whai le atua. E le ai sesi na te whaalea ngā oe. E le ai sesi na te whaalea ngā oe. Ai a whai e o atu ni ti ngā e whaate iai oe. E tofo mai lea tua i la tātou sāwalinga i lea taimi, ma lea taimi. Alo tō mau pēa i lona a au oe, e uu oe i lona a au. Tātou to e fo i atu la tātou matua a. O e tau wa ai mai isi au whakau wa amakanga kai ko kelela e lama ku ia oe. E whaatanga e lea tua koe lama oe, onga oe ia te oe se mea mautu o le pule ma le mana ua fua ina atu e lea tua ia te oe. A oai e a. Oai e oe ua alofa mai ai lea tua ia ba ainga. Whamai isa ia awea ue le tangata ngasala. Mātou te mau whaatasi male nei nuu a ngasala. Hallelujah. Praise God. Mana ia lau whai o stau tino ngai lunga o lea tua. Mai whape atu i lea tua e sili lava oe. A oa u o le tangata whaale tonu oa u o le tangata ngasala. Ni ia lea li. Praise God. O na watu lea o le whiau a le tangata o le atua i le tupo Israel ua whape atu. Ia oe ne e ui ane i lea mea a wā ua oifo i aisuria.
mai la el isele mana ia ole ata le ole malutia o i tātou ia ao ole ali. Ole tangata ole atua le ufai atu. Aia, ele to e tau fai mai se tangata ole atua ia te i tātou pos fai fiau. Pou te fai atu ila ue kālesia. Ua ola lo loto. Ua e ola. Ua e savali, ua e iloa le langi. Aleluia. Aisia, ua e talia Yesu le ali o le ola. O ia ua na au maia mea uma e tatala mea uma i oluma. Te ibanga nā ua e masarsalo lo ufatua tua. Ona e fiua i alea he atu. Ona e fiua i ale whamalolo. E te le malosi. Si o mia oi whamanu yanga lea tua. Ona matua i leo le lea whaipasfuru. Mai la e tau pule pule mai suria. La i eita nganga leanga. Ai au mai e lea tua i ate i tātou. Tātou ave warta ngata o lea tua na ngafa tau lima. Haleluia mo le fisota inga manu leanga ia ao le tau mo fai e lama lama le nu o lea tua. O le atau i tātou le lama lama e tangata. A wale to e wha moe moe la i se fai fiau. Te wha moe moe le nganga pai. Ai te anu e tau si lau fai fiau wala e ta talo mo oe. E tau lau fai fiau ta ngata o lea tua. I oe. Ai langa ua tele in tātou lo tātou whata mala. Tele ina whata mala ta ngata o lea tua i lo lātou tiu wa ta alo i ai. I ia lea li. Wa ta alo le ta ngata i mea lea tua o mea mamana lea tua. Wo o lava i fai fiau. A le ua ta watu ya te o tato i le teimi o le fianga inga fauti ele o fai atu a mea ua whale angani fai fiau. A ola o tau tala i le teimi o le anganga o le atua o tato ua tam whain tato pupula atu le tangata whale tonunga le ti atong, ti akono ula vale, ti akono inupia, ti akono whaita anga le a o e la unga mai ngei ai o ngangangi. Yo fo ia te au fai fiau e la unga atu nei. So le ai mui le e ka le sia in. Ioi. Papena o tato. Io tato mata ala ua fua ina mai mea mamana le atua ia te i tato. Tato te iloa ia nganga fasa la vei. Lae tutu mai so se tafa. E fana mai ia te i tato. Ia e iloa atu. Ia o iloa atu. Ia tato iloa atu. Tato ta pena lea i mea le lei sili. Haleluia, ma tato watu ile atua ma whape atua ma alofa mai lo uainga, alofa mai ya te a ule tanga sala. Ameni. Halubas fulu. Ona awina lea nisi ele tupu Israelu i lea mea na whai atua ile tangata o lea tua. Ma fasino atu ia te ia. Ua whaola ai o ia ia i lea mea e le na o le atu tasi pe atu lua. Ua le whaatasi o na whaasao ai. O na le sao fuafuanga le anga. Arita malo o peni ata le tupu o Suria. O le anganga, o le ata o le anganga le anga. Le ata o le ti Apollo mana au e whasanga tauma i ate oi. E le ingia tatou au na whape i tono sa mopo en tangata. Tele i atu nuu la lai o. Pe o tangata spai lai o spai isi nu. Tangata lai o eva aimela atu tupu isi malo i awa pena. Ao tatou o tangata o le anganga. So we stand with the Holy Spirit in every time. Kako ke malama, kako ke iloa, e fesoa soa ni maile atua i atea. E fesoa soa ni atu i ate oe. E fesoa soa ni so se tasi e matau i le atua. Haleluia. O le ama i le atua o le amatanga le o le poto. I ia le ali. O lona winga la tātou te leo mani mea whapea whaifi au po ainta ngata o. E le ai, tū oi lungo le atua mai whaptamā. Alofa atu i ate ila atu oe o whaasanga tauma i ate. Awe i le alofa. La ngole winga na o le te i o tangata mo se le mi le ke kele o kangakare kusi mai lungo le. Lungo upenga ta whailangi. Whambai ia mameta. Auange i alofa ia whaikangaka uma mawhili. Ia whai tangata uma mo lato whiri. Ia auange i
maua se file mu ai te il tango fia tu le tuspaia fai mai tuspaia yo to waro lo fatu e o fai tato mo la to fi yo to fainu yo to fanga aleluia le ale mena na fai el tamalo ale mena na fai el tupule ni ale wa te il tamalo openiata o mai ali o tau tai au mal e iai tangata o tau lea au mal tupu o Israel e iai tangata o tau lea tau ta ua tātou fofo sa mai ali ai so se me kau kia koe le ua make ia Israel haleluia e asa uwa ai le mafuta ili atua e fe soani mai le atua ia te i tātou i mea umalam na te whaola mai oe na te lavea i mai au na te whawhanga i a te oe na te whawhanga fo i mawhainu haleluia i lana whanau filifilia amene amene awale i talo al tangata e oso loa whaile aya ai vava ai ili atua tama o oe o le whamangalo e ala ia Yesu Keriso fa mai Peteru ia Yesu pe whamangalo na le fitu whamangalo ai fa mai Yesu e fitu nga fulu ni fitu whamangalo o kaka ke fiu o lona wingala te whamangalo e ata o le lalolangi o tatu o le lalolangi pa a ama le lalolangi leanga e te whamangalo mai e pa e la tangata taui masui a o oe o le tangata e whamangalo ma le loto o lau mea aina iai o lau mea tau sami le na o le loto whamangalo ai vai a kwa sole fefeke mai masol ka malo sole ai va ai le tino le tamalo sole esele au le leipe o le taimin sawai ia le tamalo o na manu haleluia wa umana tofu fafitu ai fo i malta malo oka se au le leio ngaka hello o le mea aina le kerusiano te lau le lei e tupa wa masani le whamangalo wa ilo atua tangata leanga wa ilo atua tangata tau pule ia te oe wa ilo atu ni mea whaaleto no ai a whamangalo ia te ilato mai Yesu i lunga le sataro tama ia e whamangalo atu ia te ilato ua lato le iloa le mea ua lato whai vai le tupu telo le malo Yesu le whamangalo e lale wa nofo i le i tu tama tau o le atua o lea lafo le whamangalo vi ia le li fase la vivas furu whamangalo e whawhia ona o whamangalo i lo uso whawhitu ea ia lelei mana ia fo ele na ae ufayatu la awal fitu ae whawhitu se furu ni fitu a whaatele le fitu se furu ia fitu ma wale fase la vivas furu oka ke whamangalo a ola ina whai ma melo lolo ia te pise mele anga wa e saule aso aile ia se me whamangalo lona winga wale aia sau woka maso hiyo e pafa e tele tau sami le whamangalo ili aso le ala wa ilo e tau sami le whamangalo oka ba e tamalo ia le ali ia wai loa e le ingoa lea le mea ua tupu fai mai lea oa wai tangata lea fa mai a saule sita ita iwa ai oe e iai le profeta lai le nuu lea o mea uma tātou te whaia o mea uma tātou te tala noa iai. E ilo le lei mai ia le profeta tātou tala ia fai. O ia le nā le ana te ta uane i le tupu o Israelu meu. Manga o Israelu o le atole.
O le whanau le atua e le tu lafo ina e le atua. Ea. E o i lunga o lo moenga. Pe ia le te lua tala noa ma loutu olua. Pe ia te lua tala noa i ngā luenga o le aso le ua umatu. Hio e loa uma mea na te lua tala noa ai ma loutu olua. Hallelujah. E loa uma ma ia le tama loa la wa te i le tangata. Ea li. Ole. Sao sili atu la. O fea nofo. Tauna o sa ili. Mai e tō tana. E tō tana le tamalo. O le alatu la le o le tamalo le waru atu. Watu le au tau e sa ili tō tana. E le la i titi se au na o. E le tō tasi se tangata nā. O le au tau e tō tele. Sa vali mai le au na Elisa ia. O le au na foura le au na le a. Ua le pela ki asi. Fa mai ia tupu ia te oele le pela na ia ia. Le wasui mai li si au na a. Pe ila ua utiro lea. Ai pe ia ifo ili si va e ngale iluma e toi oso mai ai fo ki asi. Ai posi sēna whātulanga a. Ia e se ita tot se ita watu ia. Te ilo ai atua tangata. O ka se au kau. Ua si o mia la ua. Si o mia inga le me leke ngofo. Wala au tangata o le atua e. Lo umata ie. O le ko akele o le au kau o si o e ka whale mara ka whangua. E se le mana i o e whalongo po le tangata le iloa uma ia mea uma. E o ai mea na e te mana o iai e alu o lau ta avale. O ma faufaunga e te talo e sila fia e le anganga pa ia mea uma. E pia whaisi tātou tau tinonga e sila fia e le atua lau tau tinonga langa re tala le altus pa ia o le aso. Hallelujah, le aso na talia ai na o whaalongo ia te o e whaalongo e teimi e te talia i Yesu na whaalongo i le anganga pa ia. Na whai e lau tau tinonga o oe o le li i mare whaola i lo uolanga. Tai ia uilo li mawhai oe ma li i ma whaola. Wha malo lo ma ia te a. E langona le leia e le anganga pa ifu mai. O le aso na e talia i na o whaalongo i ia te oe. Ma le aso na whaola i nai wa e whita i mati ngā o lo whatua tua wa e whaola i na. Ai langa wa e tū le whatua tua tari tonu e le masarosaro. Ma le aso na whaola ina o fesoa soani ia te oe. Ko a fesoa soani a lea tu oise fesoa soani ma tautia ia te oe. Teimi o fita ma whainga tā. A e tū mai loua tua ia te oe. Hallelujah e whaamanuia ia te oe. Lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. O le aso Natalia i nau whaalongo ai. Whaalongo ai lea nganga pa ia te oe. Ma le aso e te talia a e te whaola ina na o fesoa soani. Whato a fesoa soani a le atua i ate o ina ola lo wanganga. Ola whapefia ua tupu lo whatua tua e le masalo salo lo whatua tua. Tala ia kopo ne ima natu le tangata masalo salo na te maua. Ka ngaka ufa mai e karia Yesu ma ai masalo salo le loko. Hallelujah le ase mea ua whaia mo oe awane i e masalo salo. A ia e vava ai i le atua maana whamanu yanga e tō mai mo oe malau ainga. Whaatua tua ua tala noa le tangata o le atua i ate oe. Hallelujah e whaamanuia le atua i ate oe. Amene. Amene. Ia le ali. Ne le ua toi savali mai tonu le au na tau ya Elsa ia lona matai. Oka foi mai Elsa ia ile atua e. Ia e alofa mai lau au na whapupula matas o lau au na.
Ia le li I tātou te amata, tātou te leilo le mea ta o le pupula o mata, o le ale pupula o mata, ono sa I mai popo ngā whaamangalo, o ta ua ia te oile a whiawhnei ai le whaamangalo. Aua ne e whaamangalo ai le ngalo ia te oe, whaamangalo ina ia mama oe. Aua nei e toe va ai atu I se mea whaale tonu. Pe ui mai aia, langa o le te ai, aua, walo lolo le mea ta o le whaamangalo. O le te lena lau tau singa nan whamai e Iesu e whamai pe te rue fitu whaamangalo whaafitu. Ai whamai Iesu, aua le whaafitu, ai fitu ngā fulu ni fitu. Hai se vai mea na o ia Iesu. Ma ai o lato feanu, o lato alanga, o lato tala whaaleanga aya. Tau Iesu I la au e whamangalo atu ia te nato. Wala le wakiri puka Iesu I lungole. Sili ma losi a Iesu. O le ma losi le lalolangi, o le vai le iluma o le atua. Vai la le lau atu tala. A o oe le alo le atua whaola. Na e wha malolo, na e whaola ina tangata. E whaola foi o iake oe se I mako karikongu. Mai e manga o e wha karikongu I lako. Whamai e wha karikongu lako le uola mai Iesu. Hallelujah. Ai a whaina whai e Iesu ia me e whaia o ia ole toi tu. Maleola. O mea uma o ia e to atasi na te wha Whaia mea umaleanga o ia ole toe tu maleola. Ele leile atua. Praise God. Wa te le ngoa le tua luatu I fafo. Oka. Se au tau. Sole. Ua pae mai le au tau mai le langi. Wana I lo kari o tahafi mea. I ia le ali. Ia so mai ale o si au tau. Ia matau le la tu malie mai ia I limo. La tu tangata o le atua. Malo. O I le tau te mana na o iai. O Elisaia. Mo se la le mele tau te o mai iai. Le la ula tu ave o tau I oile. Le la wala tu ave o jo o ile afo. Ile mele ia ile. Le tangata na tu te su e mai. Le la wala tu ave ia o jo. Ia ai muli mai. La tu I Elisaia ave sa o anai tangata ave sa o are au tau ave I Samaria ile me ia ile tupu. O e tau lo mai o tō tana. Le el pese tōtana o le ata o lo tauru fale I puanga tōtana le na alua I o se fai su e o na uso I se ke malayo e leo mamoe e fai fo I aile angelu hallelujah vai oe o uso la e watu e o anga I tō tana. Ngo le wala I titi le vau. A la ua tatai atu wala tau lafu mamo. E a uina o le ata o puapua na o ia. Pio le fui tatou te vai atu o le o mai o la wali ia o puapua ngā. O le uru fale mai o Elisaia I puapua ngā. Ma mea ia o mai I tangata ia. E o fo I le vama le tupu lea. Hallelujah o Yoramu. Le lot le tupu o Israelu ele alu se lotu. Tupu ia na vavae mai o Israelu. Le whanau le al tamalo a apo. Le iei tamalea. Ye ua o mai ia. Ua te I whiatu le atua se I whapupula mata o fai atu le tangata le ile atu o whata waso mata o tangata. Ke ia ile e mo ta waso ala wa skakai o mai vasolo mai. A le wo I tu tonu le pa le tupu.
Oka. Aya, le tua fa pupula o lato mata se o lato ilo me le wai wa umai to tonu le autau. Ai tu wa enga o lai tonu le pa u a mea al tamalo o yolam. A me le tau o tangata ia na o mai tangata suria fita na o mai ate. Tangata ia na lama mai pa esele mana ia a o tato wo ile atua esele mata ngofie. Tele yo tangata lai lama iate oi. Tele yo tangata fai meleanga la iate oi. Ai ala na fai meleanga mai tangata ele lava lau fa mangalo. Ele lava lau fa mangalo, ele lava tato fa mangalo. E tato tele o ai ile fa mangalo. Tau te ai al fa mangalo na muleanga ia tato ai so ofo ile me fa mangalo, fai so ofo. Ora le lava fa au ai. Te malo si ai. Tasi lo le fa mangalo. Lua fa mangalo fai so on mari. Mari le fai so mari. Ia va aila o ia ile lo tai atu i. Saul tupo wa la fasioti tangata ne mai au ke fai se me va pena. Ele o se mea na fai na e manu malo o tangata ne o le ata le o lo manu malo a mai fa tangata o tau a mai e fasioti ai i. Ele se mea fa pena ele mea ta o tangata ave fa tangata o tau e a mai tangata wa mai fa tangata o tau. Ia na sau le leile e fai salata o mea ai. Vai se vai inu a uma se iba ai le lolo fo i o le mea o le wha mangalo fai so o tau e la tau le mea a lewa e puta i lo wha mangalo wa ai mai o winga e wina o le o ni winga i o le tupule wa le winga o le tupule le anga e peia o na matua a le la tala ina tua Israelu se mea matau ti ai o mai al te mine le tala ina Israelu le loto fa mangalo le au na ia wa mawai fo ise tai a o tangata o yoram na ia fa mangalo ina ia le ali tala no ia oi le lolo fai lo che fai ia qua be bu ka fi sa o ale u pole to che va pe sa o fiu le yelo fiu le tala no atu ia te o le nganga pa ia le ama ia te u ta watu ia te oi e la ititi le tato fa mangalo a le o to ta watu ia te o le fa mangalo o se mea ai lo lolo ai a o ina e tau sami ai oka e fiu tangata e fa le anga oi nanga le fina ngalo Yesu haleluya a fetu mai fa manuia o la me ka o fetu mai o ka fa manuia o me na sa fa le fenga inga tuai ai langa o le fa ato ina o le fenga inga fo ma le fa ta unuina the fulfillment of the New Testament hallelujah ia le a fetu mai fa mangalo a me na sa fa le fenga inga tuai ia le leanga o Yesu o le taunu unga lea o le whenga inga tuai. Ia le ali. Manga ia sole. O atu ila tau I Samaria o na whape atu leo Elisaia i o vae ia e whapupula ina mata o nei tangata. Ina ia la tau iloa o na whapupula ina i lea Jehova o la tau mata. Pe a whaikele o maua mai le kusi lua le tupu mata upu e ono leo ke la ko le luas fulkas wei loa mai la to we le tupu Israel ona fai mai ai lea o ia ya Elisaia se mai a ufasia ea a ufasia e ka ufasia al mele ferga kale o le mana o e taui masui no fa mangalo e nga le pa e alanga me fai ele o ia na mafoi na tupu le mele aya o le tangata o le atua na mai so o le feau ia te ia fau tauta aua ko ke oso aku le vai pale I le kwa oi mai ka o le mo aua ko ke oso aku le engale I lai no fo mai ia
Aua tau te oso atui. Haleluia i le piko lea. O lai whaatalu e vai. Le ai masana mea whainare paua lea. O lona loto e tatauna whaafetai. Mapupula o na mata na te iloa ai le atua sili sili ese. Ina ia iai whaamanu yanga le atua le mawai tono le ai. Ia le ali. Haleluia. A ufasia e ama ilai oso mai malifia fas. Nga ole leanga le meala e whaia ngaka. Nga ole le whaamangalo. Aya. Whalonga le tala tangata o le atua. Ona tale atua i lea o ia. Aua e te whafasi. E te whasi ea ia i la tou. Na e whatangata o taua ina i lau pelu ma lau au whanau. E kusa le isanga mea sa whaia le o whamimika e tangata o le atua. Le ua watu sao i e tangata o le atua. A whaia o maikanga kai o whatangata ua. A mai whatangata o taua. E ke kako e a whasi pe ke whao i eise pe. E ai. O au na i lato. Lea pe a kaua kui. Ina lau atu ia i o lato lumani mea e ai ma vai. Lato te a ai ma feinu ai. I le lato o ai lo lato wari o isole. Ua ke ili koe lako o le spolili a ko le bele. A ai to e fo i ai lo lato a inga ma lo lato wali. Le ngole winga alo tangata mana o e taui masui. Mga o ai fasioki. Mga o ia hoki ka ngaka. Ia whare pui ka ngaka ni whaamasingonga. Ale ua maua. Leo tato ilo tangata wa amai tangata o tawaina. O tangata wa amai le manu malo le atua e fai le atua le vi inga. Aya, whatau waa ia te i tato. Kako masangi e manao le fina ngalo le atua. Hallelujah. Wa tato whalongo e le fina ngalo le atua. Mo i tato i lea taimi, ma lea taimi. Praise God. Yes, uma sa uni le mea ai. Ona toe o ai lea o awa suria i le nuo Israel. Lau koe o. Maila a ai le loto wha. Mangalanga le winga o le tangata leanga. E mana o a le tangata leanga na o mea leanga. E le ngaka inga saule tupu o suria e wha leanga o le atorti Apollo. A lua tu fo il tangata wha fo linga o le nuo le wha naua le atua. E nga o le manga o a ia whikaua. Ilo wa inga. Sau pea le tangata. La e sau malona mae a le hakar ki Apollo. Langa wa iati oe le pule ma le mana. O la ikar ki Apollo. You receive the power and authority. Then the devil tried to defeat you. Against you. E tau foi mele ti Apollo e. Whawheto ai tātou. Leanga o kakoa le kau ke ua kua le pule malemana. Where that pule malemana, where that power and authority from? All from God through the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord. O le nei manu malo wa ui o tātou lima i lea taimi ma lea taimi. Tātou te whaamanua tua i lea tua. Tātou te sitia le suafa o lea tua. Ma whaamanu i lona suafa e lea unua. E ka alo mai pia lea nganga lako iang ka alonga. Sau mawhiki aki o mawhiki angi o le mawhiki. Tango ku lei mai le stangataya. Wa tili aina pati. I le tai au, le auli, le afiafu, whatever time of the day. You are to give God the glory, give God the honor. Praise thy name of Almighty God. Whaamnuina le suafa o lo tato watua e lea unua. Mi ia le ali. Hallelujah. Ia mana ia te le fiau au mai il nei a fiafi. Tate a ai matau sa sami ai, e te malosi ai. Hallelujah, fa fafia a faia e te lo fatinoina le whamangalo. O le whamangalo. O le atau se tau sami matua matango fie whaale anganga. O le tau sami wa au mai e le atua e te tau sami ai whaale anganga. Se ia wa ai le tupu o lo langa whaale anganga.
Whamangalo atu ia te ila tau wala tau reiloa le mea wala tau. La tau te leiloa. They never know what they are going to do. Tala na Yesu. Ia le lia whamanu ia le atua le ia fiafi. Tu e whao au tātou pōkala mene le fiafi a tai au, tu e a fiafi a tai au, pe a pune lau whale atua e te atu lau soifua. Mawalo whamangatalo i le atua whamangalo tangata na e te Whamangalo sautala wa whai atu i se tangata. Whamangalo o tātou leo i teimi e whetoi ia i o tātou leo. Hallelujah. Hei teimi e maloa i o tātou leo. Hallelujah. I ia leli. Aole maana onga. Ina ia o tātou tu o le mea ai whale a nganga le mea leo le whamanga. Soli. Wape a tātou le saule mea sole aise mea a leo fo Yesu fa se la wiva sulu fitu nga fulu ni fitu. Ai sole. O le mea ai ale kerisiano. Lou loto whamanga lo langa o le mafua anga lea. Na fala ba awa I keriso I lunga o le la au. Mo ia whatonu mai ia te o ia molo sa tauro o le mea ai ke ai ka kele o malama o le mea ai ta te tau samia ia ta malo losi aia o loo pouli uli ai tau. Whamangalo Yesu I mea uma o loo nofo I le tu ta matau o lo tatou watua malona ta mai whawa o lo tatou ta mai. Ina ia fo I atu ia te ia le vi inga le whamanu ma le whare tangata. Ma whaftai la upu. Whamanu ia lo wa inga I lunga upenga te whailangi ma so se tasi o whalongo. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. La o ne tautua mo oe ma le nganga whabaulalo ona o Yesu. Amen, amen, amen.